Tere tulemast Viljandi Pauluse kirikusse. Mul on tunne, et vist enamik on kohal. Ukse vahel enam liikumist ei ole. Aga võib-olla on äkki veel panen natukene valgust ka juurde. Minu nimi on Marek Roots, mina olen Viljandi Pauluse kogudes õpetaja. Luterlikus kirikus olen olnud vaimulik juba natuke üle 20 aasta, aga siin kirikus olen olnud väga lühikest aega, umbes 1,5 aastat, ja ka alles mõnes mõttes nagu tutvun selle kiriku ja koguduse ja selle kohaliku kogukonnaga. Siiski veel inimesi ka liigub juurde. Ja täna siis ma saan aru, et te olete muidugi eelkõige tulnud selle vaiba pärast, mitte õpetaja Marek Rootsi pärast, vaid vaiba pärast ja on tõesti muidugi ka mida vaadata ja nagu ka tänulikud olla siis kõikidele nendele inimestele, kes selle vaiba restaureerimisel ja korrastamisel on kaasa löönud. Ma loodan, et peatselt liitub ka meiega Aino Saavaste, kes on meie koguduse liige ja koguduse juhatuse esimees ka, ja kes tegelikult on kogu seda vaiba projekti juhtinud, et kuna Ainot hetkel kirikus ei ole, siis ma nii palju ütlen, et ega ta ei taha endast ja oma tööst üldse midagi rääkida. Ta ütleb, et parem, kui teda üldse nimena ei figureeriks selle tööga seoses, aga tegelikult on tohutu töö ära teinud just kogu selle projekti juhtimisega ja ka ise praktiliselt teinud seda vaipa ka kõik need kuud, mis ta seal üleval lõunalöögir siis rõdu meil oli. Mitte niimoodi lahti rullituna, nagu ta on praegu, vaid ikkagi olles nagu rullis ja siis niimoodi järk-järgult on teda avatud ja et siin kirikus ma eeldan on ka mõned inimesed, kes selle vaiba töö juures ise ka olid. Aga vaibast võib-olla siis natukene pärast lähemalt, et mina eelkõige räägiksin sellest kirikust ja kogudusest, et ma usun, et siin on kindlasti neid inimesi, kes ka varem, kas on neid, kes on lausa esimest korda siin Viljandi Pauluse kirikus, et kui te annaksite käega, ikka tegelikult väga palju, et kuidas see on võimalik? Sellepärast, et kui Viljandi Pauluse kirik valmis aastal 1866, ta pühitseti siis usupuhastuspüha eelõhtul 30. oktoobril, siis seda kirikut peeti Liivimaa üheks kõige ilusamaks kirikuks. Ja mõne aasta eest Maaleht oli teinud sellise küsitluse, et millised kirikud siis Maalehe lugejatele Eestimaal meeldivad kõige rohkem. Siis oli 2 kirikut, esimene ja teine, siis mis niimoodi enam-vähem võrdselt jagasid esimest ja teist kohta. Kõigepealt Viljandi Pauluse kirik, aga mis te arvate, milline oli see teine kirik? Ma annan vihje, et seal on 2 torni. Kaarlid on Tallinnas, aga ei olnud Kaarlid. Rapla, just nimelt. Et Viljandi Pauluse ja Rapla Maarja Magdalena kirik. Nii et ta on tõesti ju ilus kirik, aga ka siis kogudusena ja kirikuna ei ole sugugi nagu väga vana, kui arvestada, et meie vanimad kirikud on ikka siin 700 ja 800 aastat, et siis see 160 aastat, mis nüüd järgmisel aastal just meil saabki, ei ole tegelikult sugugi vana kirik. Aga ta on tekkinud, siis ütleme, kogudus on tekkinud niimoodi, et 19. sajandil Viljandi linn, ütleme sajandi kusagil seal keskel oli Viljandi linn ja tegelikult ka see kihelkond ikkagi paisunud niivõrd rahvarohkeks, et Viljandi Jaani kogudus nagu teenindas siis
siis kogu seda suurt piirkonda, kihelkond läks ju praktiliselt Võrtsjärveni välja. Te võite siis ette kujutada, et need piirid ja siis ühele poole ja teisele poole. Ja leiti, et on vaja kahte eraldiseisvat kogudust ja 1860 siis kas teisel või kolmandal aastal, et ma ka ise alles veel õpin neid aastaarve, siis rajati uus kogudus, Viljandi Pauluse kogudus ja tema selline nagu suunitlus oli just sellele kihelkonna rahvale, et kui te siia kirikusse sealt pealuksest sisse astusite, siis äkki te märkasite seda teksti, mis oli seal ukse kohal, kus on just rõhutatud, et see on maa koguduse kirik. Et kõik need inimesed, kes olid siis eelkõige Viljandi kihelkonnas. Ja kui te mõtlete sellele ajastule, seal 19. sajandi keskel, see oli ju tegelikult rahvusliku ärkamise aeg. Selle rahvusliku ärkamise tuules võiks öelda, et tegelikult on kirik ka valminud, ta on suuresti ehitatud ju kohalike inimeste maavaldustelt toodud materjalidest, kividest ja savist, on tellised tehtud ja nii edasi. Et ta oli selline ka omamoodi rahvuslik uhkus sel perioodil. Aasta 1866, ainult 3 aastat ja oli esimene üldlaulupidu, eks ole, et see oli see ajastus, see oli see meeleolu, see oli see vaimsus, mis siis liikus, kui see kirik ehitati. Ja selle kiriku arhitekt oli Mattias von Holst, noor baltisaksa arhitekt, kelle isa oli just nimelt Jaani koguduse õpetaja. Tema isa oli siis see mees, kes algatas selle 2 koguduse või siis ühe koguduse eraldamise siis 2 erinevaks koguduseks. Ja Mattias von Holst oli 24 aastane, kui ta selle kiriku projekteeris. Õigupoolest, kui olla nagu väga täpne, siis ta ei alustanud selle projektiga ise, et see alustas üks teine baltisaksa arhitekt, aga ta mingisugusel momendil eemaldus ja Mattias von Holst võttis selle projekti üle, aga tegi sellega tegelikult päris palju ümber. Nii et noorus ei olegi alati hukka läinud. Seal on ka ilusaid pärle ja Viljandi Pauluse kirik on üks märk sellest. Ta on väga ilusas kohas, mäe otsas ja tegelikult sealt ülevalt kellade juurest ma küll julgen öelda, avaneb tegelikult Viljandi linnale siit kõige ilusam vaade üldse, mida te siit linnast kusagilt näha võite. Ja kelle silm on terav ja ilusa ilmaga võib-olla just nüüd peaks olema näha ka Paistu kiriku torn kusagilt üle metsade siit, kui vaadata. Nii et Paistu ei ole ka siit kaugel. Selle kiriku altari või ütleme, selles kirikuruumis on toimunud sellised nagu teatud muudatusi, et kui te vaatate, siis kiriku arhitektuuris või selles sellises nagu vaimulikus loogikas on see, et kõige tähtsam element on altar. Altar asub alati, või ütleme siis enamasti kooriruumis ja algselt ka see altari sein ei olnud mitte selle võidulkaare all, vaid oli tegelikult seal kooriruumi sees. Seda roosaks värvitud tagumist seina seal ei olnud, seal on praegu nüüd käärkamber, aga seda algselt ei olnud. Ja kantsel, mis on praegu siin minu selja taga, oli tegelikult selle võidulkaare all ka siit vaadates siis nagu vasakul pool. Aga eks siis ühel hetkel leiti, et ikka altar jääb liiga kaugele kogudusest, et kirik on suur ja võib-olla siis need päris taga ridades istuvad inimesed ei kuulnud enam õpetajat, ei olnud ju selliseid helisüsteeme nagu nüüd on. Altar toodi siis lõpuks võidulkaare alla
ja sinna ehitati siis käärkamber juba 19. sajandil, nii et tegelikult päris kiiresti tehti see muudatus. Ja minu teada Viljandi Pauluse koguduse kõige kuulsama õpetaja ajal siis toodi kantsel siia, kus ta on praegu. Mis te arvate, kes võiks olla Viljandi Pauluse koguduse kõige kuulsam õpetaja? Jaan Lätik, just nimelt, kes töötas ja tegutses siin ligi 30 aastat, tegelikult päris pikk aeg alustas tsaari ajal siin noore mehena ja ta lõpetas juba tegelikult 39. aastal, aga Jaan Lätik olevat pidanud oma viimase jutluse 1944. aasta septembris, kui see suur põgenike laine läksid. Ta ei pidanud seda siin kirikus, see jutlus on muideks ka säilunud kirjalikult, ta on Jaan Lätiku enda ka vahest kõige kuulsama raamatu Viljandi kirikumõis kõneleb, millega kirjastus Ilmamaa on nüüd siin nagu taasiseseisvunud Eesti ajal välja andnud uuesti. Ta ilmus originaalina Rootsis. Ja see jutlus on selle raamatu lõpus olemas ja see olevat peetud siit üle siis nagu mäest alla vaadates Ugala teatri suunas selle vana kalmistu nõlval, ilmselt seal, kus siis praegu asubki Ugala teater. Et seal oli siis meeletu rahvamass koos, Jaan Lätik oli väga armastatud õpetaja, Johannes Kuldsuu kohalik, et kiriku ajaloos on selline kuulus kirikuisa nagu Johannes Kuldsuu, et Jaan on tegelikult Johannes ja et Jaan Lätik oli ka siis kohalik Johannes Kuldsuu. Ja tohutu rahvamass oli teda seal kuulamas, see oli selline dramaatiline hetk, et kõik ju aimasid, mis kohe-kohe on toimumas, milline Eesti saatus saab lähiaastatel olema, kusagil oli isegi vist nii, et kahurid juba kusagil taamal nagu siin võrisesid ja sellises dramaatilises ajaloo hetkes, sellises dramaatilises pinges Jaan Lätik pidas oma viimase jutluse ja ilmselt just Jaan Lätiku ajal, selle armastatud õpetajal on toodud see kantsel siia siis veel lähemale kogudusele. See altarimaal on ühe Reesteni kunstniku Andrea looming ja sellisena ta on siis kõik need 160 aastat siin kirikus olnud. Oreli kohta on professor Andres Uibo öelnud, et see on Viljandi linna ainukene vaatamisväärsus, mis on või mis kuulub siis UNESCO pärandisse, sellepärast, et kõik saksa meistrite orelid on UNESCO pärandisse lisatud või sellesse nimekirja. Jah, aga nüüd ilmnebki see koht, kus ma pean ütlema, et ma olen ainult 1,5 aastat olnud siin koguduse õpetaja. Ma oreli meistri nime ütlen teile natuke aja pärast. Ja Ainoga tulnud, väga tore. Aga Viljandi Pauluse siis ta kiriku kohta on tegelikult aastal 2017, mil oli reformatsiooni 500 aastapäev antud väga hea raamat välja Viljandi Pauluse kirik. Erinevad autorid on selle raamatu koostavad, kellel on huvi, soovitan seda osta, seda meil on veel koguduses ka müügil. See annab väga hea ja põhjaliku ülevaate nii sellest kiriku ehitamisest, miks kirik tehti just niisuguseks, nagu ta on tehtud, ja kes kõik on teeninud siin, milline see kogudus on olnud läbi aegade, nii et väga väärtuslik raamat. Nüüd, mida ma võib-olla veel sellisest kiriku, et võib-olla ajaloost veel nii palju, et kui siis see sama nõukogude periood algas siin uuesti 44. aastal, siis ega see võim oli ju ikkagi ateistlik ja mitte lihtsalt niimoodi passiivselt ateistlik, vaid ikkagi agressiivselt. Eesmärk oli kõik kogudused välja suretada
inimestele selgeks teha, et usk Jumalasse on mingisugune igand, see ei kuulu enam moodsa nõukogude inimese või üleüldse inimese või inimkonna nagu elu tegelikkusesse. Ja mis siis siin Viljandis õnnestus sulgeda Jaani kogudus. Ja ilmselt põhjus oli see, et Jaani kogudusest ikkagi esimesel Eesti Vabariigil ju tegelikult kujunes selline Balti-Saksa kogudus, aga baltisakslased ju 39. aastal teadupärast läksid. See kogudus jäi väikeseks juba siis, aga Nõukogude ajal seal lihtsalt ei olnudki enam inimesi või need, kes olid, need liitusid Pauluse kogudusega, nii et tegelikult kogu Nõukogude perioodi oli Viljandis ainult üks luterlik kirik, seesama Pauluse kirik. Ja ega need Nõukogude aastad ei olnud lihtsalt, kuigi tegelikult Pauluse kogudus on olnud selline hästi elujõuline kogudus kogu aeg. Aga ei olnud kerge aeg, ei olnud lihtsad aastad, lihtsad ajad, kui näiteks rääkida nendest kiriku akendest, kuhu ma ka lõpuks tahtsin välja jõuda, enne kui ma annan siis au üle rääkida vaibast. Sellised siis ligi 160 aastat vanad aknad, siis vähemalt rahvasuu räägib küll sellest, et siin kohalikud pioneerijuhid viisid läbi sellist ideoloogilist kasvatust niimoodi, et võib-olla siis mitte päris päisepäeval, aga võib-olla õhtuvarjus või öövarjus võtsid need õpilased kokku, kes siis kõige ustavamad pioneerid olid või siis komnoored ja lihtsalt käisid siin aknaid sisse lookimas. Nii et on säilunud isegi üks selline aruanne, siis koguduse elu ja tegevuse aasta aruanne, kus on märge, et see oli kusagil vist 60-ndatel, et ühel hommikul siis leidis kirikumees üle 40 kivi, mitte siis kusagil siit väljast, nagu oleks visatud, aga mis olid siis nendest klaasidest läbi visatud ja jõudnud kirikus. Kujutate ette, et 40 auku. Nii et neid auke on siin ikkagi lapitud läbi ajaloo ja need aknad on korodeerunud, nad on ajas tuhmunud ja sellistena nad on tegelikult väga sellises kurvas ja avariilises seisus ja nad enam tuult ei pea ega midagi. Miks siin kirikus veel on ikkagi nagu suhteliselt soe on see, et 90-ndatel aastatel tehti need topeltraamad, mida te siit natuke vaadates ka näete, need puidust raamad. Aga sellel aastal sündis siis selline ime, mida tegelikult kogudus on tõesti väga-väga pikka aega oodanud ja nimelt siis koostöös kunstnik, siis klaasi kunstnik Urmo Rausiga on valminud esimesed 3 bitt raasakent altari ruumis, mida te siin ka siis näha võite ja pärast ka vaadata nii seest kui väljast. Need on tegelikult veel paremad aknad kui nüüd need esialgsed, sellepärast, et nende klaasid on poole paksemad. See on nüüd Euroopa kõige paremad materjalid, mida üldse sellise töö jaoks saab kasutada. On selline puhutud käsitöö, ta on klaas, ta on siis, ma ei tea, kas te siin ka on võib-olla inimesi, kes te nagu teate, kuidas see puhumine siis välja näeb, et 2 meest, 1 mees ei suuda seda nagu teha, et 2 meest siis puhuvad sellist pikad pudelid. Jah, silindrid. Nagu sisuliselt algselt vaat oleks nagu pudel, aga see siis rullitakse lahti, eks ole, ja siis ta lõigatakse lõpuks, või ta jääb sellisteks lehtedeks ja lõigatakse rombidesse ja nii et tegelikult need rombid on natukene igaüks ka oma paksusega. Ja Urmo Raus on siis nad kusagil 3 kuud, 3-4 kuud võttis tal aega, et need 3 akent siis nagu reaalselt sinna saada. Et sellised nad siis on ja loodame, et me saame siis oma töödega edasi, et need lõunalöövi 3 akent on nüüd siis järgmised, mida me tahame siin teha.
nii et kokkuvõttes tegelikult, kuigi see interjöör on ikkagi natuke ka nagu väsinud ja tahaks nagu tegemist siit ja sealt, siis põhimõtteliselt Viljandi Pauluse kirik on ikkagi suhteliselt heas korras. Need kujud, mida te siin kahel pool näete, et siin on Peetrus, kellel on võtti ja seal on Paulus, kellel on mõõk ja raamat. Need kujud asusid algselt ka siis nii-öelda kirikust väljaspool nende siis lõuna ja põhjalöövi sissekäikude nii-öelda seal viilu otsas. Aga kuna nad olid aja jooksul üsna nukrasse seisu jäänud, et siis nad on tänaseks toodud siia sisse ja kaunistavad siis kirikut siit seestpoolt ja võib-olla siis kunagi saab tehtud jällegi kas mingid koopiad või midagi sellist, et siis viidud need jällegi tagasi. Aga mitte siis ilmselt nagu originaal. Ja võib-olla lõpetuseks ka veel see, et Viljandi Pauluse kogudus on selline keskmine Eesti Luteri kiriku kogudus, umbes 200 liikme, kes on oma liikmeannetuse on teinud umbes 200 inimest. Need, kes leeris on käinud, ristitud, neid on muidugi mitmeid kordi rohkem ja kusagil nii 40-50 inimest tavalisel pühapäeval on kirikus. Nüüd on jõulud muidugi saabumas, jõulude ajal on neid rohkem. Tuleme selline kogudus, aga Aino heitus juba. Ma juba hoiatasin, et ega sa oled nii tagasihoidlik, et sa ei taha midagi rääkida, aga äkki siiski või siis keegi teine, kes on selle Vaibo töö juures olnud või te mõlemad ühes koos, et te siis natuke räägiksite sellest Vaibost ka lähemalt. Tervist. Ma tahan öelda, et vaata, kirikus on asi lihtne, meil on projektijuht ja see on Jumal. Et kõik see töö on olnud Jumala käes, ta on seda lubanud ja on lubanud kõige paremad nõuandjad, kes Eestis võtta on, ehk siis ERMi naised. Kristiina Piiriselt tuleb räägib edasi, et kuidas see kõik on olnud, et täpsemalt, mida need uuringud seal kõik olid, räägib Kristiina. Ja Urmo Raus oli nagu kiirem, et tal oli 3 kuuga tehtud, mul kahjuks läks ikkagi 5 kuud. Vaatamata, et oli väga palju abilisi, oli väga tore. Ja ma loodan küll ka, et meie kirik läheb järjest kaunimaks. Et edaspidi on teil ka võimalik nagu seda näha. Ma väga loodan, Kristiina. Tere, mina siis Kristiina Piiriselt, ERMi konserveerimisosakonna juhataja. Ma võtan enda kõrvale meie tekstiilikonservaatori Egle Pihlo, kes samamoodi oli ka osa sellest projektist. Et täna selles mõttes on selline märgiline kuu, et ma võiks öelda kuskil aasta tagasi oli see moment, kui Aino võttis minuga ühendust telefoni teel ja rääkis oma murest ja küsis nõu, et aga mida me siis teeme. Ja kuna ma üsna sageli liigun Viljandi vahet, siis mõtlesin, hästi, ma tulen läbi ükskord, kui ma samal ajal Viljandi Kultuuriakadeemias olen. Ja nii see koostöö nagu vaikselt alguse sai. Muidugi siin oma tänu on ka Aino enda jonnakusel, et ta hoidis kätt pidevalt pulsil, et see asi ikka hoo sisse saaks ja kuskile nii-öelda ära ei vajuks, aga kui ma praegu vaatan seda Pikilevi Vaipa, siis ta tõesti on kuidagi särav ja kaunis ja et too hetk, kui ma esimest korda siia tulin, et oligi tõesti väga õnnetus seisus, need servad kõik narmendasid, kõik need lõngad olid lahti, rääkimata sellest, et osa Vaipa otsast oli ka puudu, mis on siin juurde kootud ja ühesõnaga, kui see projekt meil aasta tagasi siis nii-öelda hoo sisse sai, siis esmalt me võtsime ka kiuproovid, proovisime siis tuvastada, mis materjalidega võiks tegu olla ja kuna meil sellist pikaaegset kompetentsi selliste mõõtmetega, esemetega ei ole, siis ma ütleks saatuse tahtel, kui me praktilise osaga siin kirikus alustasime, kas oli maikuus,
siis parajasti oli ERMis vaatluspraktikal Poola, Aasia ja Vaikse ookeani muuseumi tekstiilikonservaator, kellel oli väga pikaaegne kogemus just taoliste objektide konserveerimises, millest meie saime ka väga palju kasu ja teadmisi. Ja projekt siis nägi ette selline, et meie ERMi poolt küll saime anda nõu ja nõustada jooksvalt, kuidas Pikilöövi vaiba korrastamistööd võiksid välja näha, millised need meetodid võiksid olla ja töövahendid, aga väga suure panuse andsid omalt poolt ka Viljandi Kultuuriakadeemia tudengid, kes kõik lõngad ka värvisid sobivat tooni enda siis ruumides. Ja ka olid siin pea kogu suve abiks ja muidugi kõige suurema töö on ära teinud Aino, sest Aino on ka täiesti tänuväärselt nüüd esitatud Muinsuskaitseameti poolt pärandi tutvustaja nominentide sekka, nii et ja suur tänu sulle, Aino, et sa üldse sellise suure ettevõtmise vedada võtsid ja ka ära tegid. Aga ma annan võib-olla Eglele ka paar sõna, kes sellise praktilise poole pealt oskab seda korrastamis- või konserveerimis-, restaureerimine kõige võib-olla ennekõike protsessi avada. Esiteks vaip on valmistatud 2 paanist, mis on siis keskelt kokku põimitud. See on toimse sidusega ja see on valmistatud sisalist, mida üsna palju ei kohta, vähemalt nii hästi säilinuna. Tõesti, tal olid servades olid väga suur koelõngade kadu, rääkimata lõimelõngadest, mille narvedavad otsi näeb muidu otstes. Aga ütleme niimoodi, et see töö, mis Aino ära tegi, see on tohutult suur. Peale selle, et ta selle eelnevalt kõik ilusasti ära korrastas meie juhendamise järgi koos siis abiga. Ta tegi veel ka lisaks, et keerasime vaiba veel üks kord siin ümber ja Aino tegi veel teise korra, käis ka, tegi sukast kvaliteedi kontrolli üle. Aga kuidas me siis seda kinnitasime, oli nüüd, kui on nüüd uus muuseumi sõnastik, siis võib-olla teate sukast terminit nagu kanalisse tikkimine. Kõlab tuttavana. Oot seda me tegimegi. Lihtsustame ütlemine on edasi-tagasi. Ja selleks me kasutasime siis džuuti, et kuna sisali endaga on väga keeruline kududa. Ja Aino demonstreerib kohe teile vaiba peal ka siis seda kanalisse tikkimist. Et see on siis koelõngasid mööda läbi siis lõime ja koevaalis tunneli tekkiva vahemiku siis edasi-tagasi alt ülesse ja siis kinnitades niimoodi koe servad, need narmendavad otsad. Aga jah, sisalit ei ole nii palju ja just sellepärast, et ta on väga rabe, ehk siis kui seda vaipa liigutada, ta ei ole väga elastne tegelikult, ta on kätele väga karm töö ja siis sisali endaga siis veel hakata siin töötama oleks olnud vaipa lõhkuv. Siis otsustasime alternatiivi kasuks, mis on samas ka väga sarnaste omadustega sisalile, on siis džuut ja Viljandi Kultuuriakadeemias värviti need lõngad Jacquard Brockini värvidega, mis on spetsiaalselt kusjuures välja töötatud ka muuseumites värvimiseks, et ta on väga hea valgus ja värvipidavuse kindlusega. Ehk siis Viljandil väga head valikud. Me ise ei ole sellega väga palju värvinud, see oli suur rõõm, et see tonaalsus sai väga hea selle vaiba jaoks. Et valikuks osutusid siis pigem lõimelõnga värvid erinevat lillat, kollakat ja oranži tooni. Aga jah, sisuliselt ta niimoodi kokku nõelutud ongi. Kanalisse tekib. Kuidas ta puhastab? Ainult kui puhastus, sest et kuna ta on nagunii kasutuses olev vaip, põrandaid nüüd hooldatakse ka meie ettepanekute järgi, et pigem vältida selle vaiba märjaks tegemist, kuna sisal ta on tegelikult mõeldud märgruumidesse, aga kuna tegemist on
nüüd ju vist juba üle 100-aastase vaibaga, et see sisalkiud on nõrgenenud ja mida enam niiskust lisada, seda rohkem ta seda kahjustab, et siis kui puhastusega. Aga nüüd ju hakkavad suured rahvahulgad selle peal uuesti käima. Siin oskab Aino äkki kommenteerida seda, kuidas vaibatakse. Temast ei tule nagu museaali, ta on ikkagi praktiliselt kasutusel vaip, 100 aastat vana umbes, eks ju, aga nüüd peab jälle vastu mõnda aega, eks ju. Et meie ei pane teda muinsuskaitseallagi nagu kuskile seina äärde seisma, et ei, ta jääb ikka käimiseks, aga me püüame jalgu puhastada rohkem ja nii. Ja on olnud igasuguseid ettepanekuid, et ainult, ma olen kuulnud väga palju ettepanekuid, mis võiks teha, aga nüüd on ikkagi igapäeva vaip, eks ju. Ja, ei, et ta ei lähe kuskile eriliselt. Ja on räägitud kilekatetest ja nii, ja. No mina tooksin siin selle vaiba juures ühe asja veel esile. Ma saan aru muidugi, et see vaip on väga tähtis asi siin kirikus ja meie jaoks ka. Aga sageli on nii, et mingid asjad või mingisugused projektid nagu toovad kokku inimesi ja seal hakkavad nagu veel lisaks sellele tööle, miks inimesed kokku on tulnud, mingisuguse protsessid veel nagu tööle. Ja mina ei ole selle juures olnud, ma lihtsalt räägin seda, mida Aino on rääkinud. Et lisaks sellele vaibale sai ka see Pauluse kirik mitmele inimesele, kes selles töös osalesid, hästi südamelähedaseks. Nii et mõned, kes üldse ei ela siin Viljandis ega ei ole ka ammugi siin koguduse liikmed, ütlesid, et see on nüüd nende kirik. Või siis on ka nende kirik. Ja sageli oli ka nii, et kui see töö siin käis, et ega siis see vaimulik elu ju ka siin käis. Et igal kolmapäeval meil on keskpäeval palvused ja vähemalt Aino reitis mulle saladuse, et mõni naine just ekstra nendeks kordadeks nii-öelda sokutas ennast vaipa tegema. Et ta sai osa ka sellest, mis siin kirikus nagu toimub. Nii et minu jaoks on eriline see, et see vaip on ka sellise nagu vaimse või siis vaimuliku lisaväärtuse on toonud, sest et miks me inimesi ootame kirikusse? Me ikka ootame selleks, et kirik on paik, kus inimene saab kohtuda Jumalaga, kus loodu saab kohtuda oma loojaga, mis on kõige loomulikum side üldse, mis tegelikult peaks olema. Nii et kui ka need sidemed ja ühendused hakkavad nagu tekkima, siis on puhas rõõm ja tänu Jumalale. Nii et ma selles mõttes Ainole olen nagu ikkagi ka, kuigi et ma tean, et sa nüüd mõtled, et panen nüüd oma suu lõpuks kinni, mis sa seal Ainult kiidad. Aga ma tõesti tahan nagu väga tunnustada ja tänada Ainult, et ta on tulnud, aga loomulikult, et kõiki neid naisi. Ja vist ikkagi oli ju paar meest ka, kes siin taitasid. Jah, et vähemalt need mehed, kes ja muideks, et ma ei tea, kas ma räägin, aga et ma ikkagi räägin, et kui see vaip on kokku rullitud, et siis ta on tegelikult päris raske. Ja saladuskatte all ma ütlen, et meil olid isegi siin koguduses mõned inimesed, kes ütlesid, et seda vaipa ei ole võimalik rõdule viia. See on nii raske. Kuidas te selle sinna üles saate? Ja kuidas see sinna üles, selle viis üles Eesti maadluskoondis. Et Eesti maadluskoondise noored mehed koos oma treeneritega viisid selle vaiba üles ja olid väga õnnelikud, et neile usaldati selline auline töö. Ja on pilt ka, kuidas need mehe jurrakad seisavad selle vaiba ümber ja kõigil on naeru näod peas. Ja nemad vist pidid sellega ära viima. Aga siis ilmnes, et oli vaja ikkagi rutem see siia alla ära tuua. Jah, sellepärast, et teie pidite seda vaipa vaatama. Ja siis juhtus niimoodi, et meil on sellised väga vahvad koguduse liikmed, kes oskavad inimesi leida
ja siis üks naine meil koguduse liige lihtsalt kõndis mööda linna ringi, vaatas, et kus on mehed koos. Ja siis ta leidis ühed lätlased. Tähendab ühed 3 meest, või õigupoolest esialgu ühe mehe, kes on kusagil ehitusobjektil juht ja tema ütles, et oot, et ma helistan, mul on 2 meest veel. Ja nii, et igal juhul kas siis 3 või 4 meest eile, 3 meest, et lätlased, sellised ka suured ja tugevad mehed, siis eile vedasid selle siia alla. Nii, et see töö on ka kõik saanud ilusasti siin tehtud. Nii, et ühesõnaga see vaip jutustab oma lugu, mitte ainult selles mõttes, et kuidas need pisted on tehtud, vaid ka veel mingis teises tähenduses. Aga et kas teil on küsimusi? Ma ikka loodan eelkõige nendele, kes vaipa on teinud, aga võib-olla on ka muus osas küsimusi, et siis küsige julgelt. Kas sa tahad Aino ise sellest? See on nüüd, tähendab, kindral Laidoneriga seotud. No mina kuulsin lausa niisugust lugu, et Laidoneri ema on selle valmistanud, aga see ei vasta nagu tõele, et tema ei ole seda valmistanud. Aga Laidoner olevat andnud siis selle vaiba jaoks raha, tähendab rahalised vahendid. Nii et see on teatud mõttes nagu Johann Laidoneri vaip. Ja võib arvata, et Laidoner ja Latik oli ju ka mitmel korral minister. Ta oli ju haridusminister vähemalt 2 korral ja välisminister kas 1 või ka lausa siis 2 korral. Tema ju teadis ja tundis neid Toompea mehi seal kõiki. Aga Laidoneri on pärit ka siit kandist, et Laidoner ise küll ei olnud luterlane, oli õigeusklik. On mul õigus, Aino? Kas Laidoner oli õigeusklik? Oli abielus Poola aadlikuga, nii et pere oli nagu venekeelne, aga siis poolakad on katoliiklased. Aga ta sünnipoolest tegelikult oli ju luterlane siin, aga ta oleks naise usku. Jah, just niimoodi oli. Nii et jah, et Laidoner on selle siia siis toonud. See on Laidoneri vaip. Kas on veel mingeid küsimusi? Ma loodan ikka, et nendele, kes vaipa on teinud, aga mitu kilo see võis kaaluda. Vot seda nüüd Aino raputab nüüd pead. Ei oska täpselt öelda, aga kui te mõtlete, et Eesti maadluskoondise mehed vedasid ja neid ei olnud 1-2, vaid ikkagi 4-5, siis ta ikka oli parasjagu raske. Andis vedada. Kes tahab? Ma võiksin siis kedagi üles sinna kellade juurde viia, kes tahab imetleda vaadet, võib-olla on teil kiire juba ära minna, siis muidugi ei ole see võimalik, aga te saate siin kirikus küll ringi vaadata ja uudistada veelgi. Et tahaks keegi minna torni. Jah, et kõik 90 ei mahu. Aga ütleme nii, et kes sees see mees, ma siis otsin võtme ja liigume siis. Ikka jah, Kanalisse tikkudes ja eriti veel toonis, siis ta on üleval, kusjuures oli isegi paremini näha parandatud alad ära, sest seal on väga hästi valgustatud, siin on niisugune mahedam valgus, aga need kaovad natukene paremini ära siia vaibad. Siin seas mõlemad kuued on mõlemad sisad. Jaa, kude ja lõi mõlemad on sisad. Ja toi nii hästi, ta hakib selle lõnkaga varsti laksida mõjutus. siis meil tekime niimoodi, et ja siis pealt natuke rohkem tuleb. Siis rõõdub eri tooniga lausa seda lõnka, et ta näeks välja ka natuke kulunud. Et kui te lähete, siis te näete, see on umbes lõnk, eks ole. Aga need on eri toonist võetud, et ta näeks välja veidi vana aega, sest ta on ikkagi vana vaip, eks ju. Sellepärast on nagu eri värvid seal. Aga see tuli nüüd uuesti teha. Ja teine ots on ka
samamoodi on uuesti tehtud. Ja siis me leppisime ERM-iga tookord kokku ka, et 5 esimest meetrit me püüame täiesti taastada, eks. Aga keskel säilitame, on ju. Ja teises otsas ka 5 meetrit püüame täiesti taastada ja keskel säilitame. Aga otsad olid ära, jah. Sest neil oli isegi vaip siia peale pandi. Jah, et päästada seal. Aga nüüd on niimoodi, et lähedalt vaatad, sa saad aru, et sa oled parandatud, aga üldpildis on täitsa värske. Aga kui te läbi võtta, siis te näete. Mina nüüd tahaks. Kuidas see jääb ala? Ebamugava kohaga. Tulevad alla, jah? Laseme sinna. Ei, nüüd tulebki taha. Siis öelgu sulle või mina, eks. Ei, sa saad.